Para sa Antique News Updates, mga nagapanguna nga mga balita nga natipon kang PIO News Team. Governor Cadiao nagpanagtag kang kabalaka para kay lolo kag lola. Hanas Pasundayag Filmmaking Workshop ginhiwat sa probinsya kang Antique. Governor Cadiao, suportado ang Philippine Socio-Economic Panel Survey. Kag People's Day ni Governor Cadiao. Halin sa PIO News Center, ang inyo tagbalita. Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Kag sa mga detalye kang mga balita nga natipon kang PIO News Team, mga kamal-aman sa probinsya kang Antique nakabaton kang ayuda halin kay Governor Cadiao. Kag para sa detalye, may report. Governor Cadiao personal nga nagpanagtag kang nagabalor nga 1.4 milyones pesos para sa mga benepisyaryo kang Aid to Individuals in Crisis Situation ukon AICS, kag kabalaka para kay lolo kag lola sa kadya nga adlaw, petsa 6 sa bulan kang Pebrero. Ang kabalaka para kay lolo kag lola napatigayon sa pagpamuno ni Governor Cadiao, kon sa diin ang mga nagaedad 80 pataas ang nakabaton kang ayuda halin sa probinsya. Lakip man ang AICS program ni Governor Cadiao nga nagabenepisyo sa mga Antiqueño nga narisdan sa rason nga naospital ukon namatyan kag puraot ang pangabuhi. Dugang kadya, may gatas nga ginpanagtag para kay lolo kag lola bilang dugang sa nasambit nga ayuda. Para sa Antique News Update, Daven Aragon, PIO Antique. Hanas Pasundayag Filmmaking Workshop ginhiwat sa Provincial Old Capitol. Sa dugang nga report, may balita si Niña Belmonte. Sa pagpadayon kang Hanas Pasundayag tuig 2024, ginhiwat ang basic filmmaking sa sulod ka darwa ka adlaw halin kadya, Pebrero 6 hasta sa rum-an, sa Old Capitol, banwa kang San Jose. Natun-an kang mga nagtambong nga mga estudyante halin sa University of Antique, Hamtic kag Sibalom ang basics ka filmmaking paagi sa isara natun ka local filmmakers nga si Samuel ukon Ikoy Rubido Jr., nga kilala sa anang mga obra nga films pareho kang Bunyag, nga nakaabot sa world premiere paagi sa Sine Kasimanwa, The Western Visayas Film Festival, kag Rulubngan. Dugang pa, para kay Ikoy Rubido, makabulig dya sa mga estudyante para makamaan sanda kon paano ang pag-shoot kag edit kang mga films sa andang eskwelahan. Magapadayon ang Hanas Pasundayag hasta sa Pebrero 8, kon sa diin Theater Arts Workshop liwan ang igatudlo sa mga estudyante. Para sa Antique News Update, ako si Rica Belmonte, PIO Antique. Governor Cadiao, suportado ang Philippine Socio-Economic Panel Survey. Para sa balita, may report si Manuela Samulde. Governor Cadiao, ginsuportahan ang Philippine Socio-Economic Panel Survey kay imaw ang non-government organization, Innovations for Poverty Action, sa Seda Atria Hotel, Iloilo City, kang Pebrero 5. Isara ka 20-year survey ang PSPS kon sa diin nakadedikar dya sa pagtugro kang mga data nahanungod sa demographic information, economic indicators kag priority sectors. Magamit ang resulta kang dya nga mga survey kada 4 ka tuig para sa pagbulig sa inobasyon kang problema pang-ekonomiya. Dugang pa, target kang survey ang rural household sa sobra 500 ka mga barangay sa Western Visayas. Para sa Antique News Update, ako si Manuela P. Samulde, PIO Antique. Ang gobernadora nagahiwat kang People's Day kada Martes. Para sa dugang nga balita, may report si Prix Ostan. People's Day ni Governor Cadiao gindugok kang mga nasari-sari nga mga Antiqueño, kon sa diin ana dya personal gintubang ang mga hangyo kag mga request kang tagsa ka mga Antiqueño. Sa People's Day ni Governor Cadiao, mga barangay officials sa mga nasari-sari nga banwa sa probinsya ang nakipagsapol agud magpangayo kang mga proyekto sa gobernadora. Ang People's Day ni Governor Cadiao ginahiwat sa anang opisina kada Martes nga adlaw, rudya sa Kapitolyo kag Huwebes sa banwa kang Culasi. Para sa Antique News Update, Brix Ostan, PIO Antique. Gani, mga kasimanwa, agto kita kay Manuela Samulde kag Rica Belmonte para sa Tinaga Kinaray-a kag Trivia Antiqueño. Mayad nga adlaw, mga kasimanwa. Para sa atun Tinaga Kinaray-a, may ideya bala kamo kung ano ang tinaga nga pang-agta? Amo dya ang tinaga nga ginagamit kang mga Antiqueño sa pag-imbitar kang andang mga kilala nga makiselebrar sa okasyon kang sangka tawo ukon pamilya. Ilabi run gid kung may handaan. Parehas kang, sa maabot nga Valentine's Day, naagda mo run bala ang imong nobya ukon nobyo nga mag-date? Sa liwan, ako si Manuela P. Samulde para sa Tinaga Kinaray-a. Kamaan bala kamo kang maragtas kang probinsya? Mga kasimanwa, ang tinaga nga binirayan naghalin sa tinaga nga biray, nga nagatumod sa mga baroto nga gingamit kang Borneans para magbiyahe. Dya isara ka selebrasyon kang pag-abot kang mga Malay dya sa isla kang Panay, kag andang pagkitaay sa isara sa atun indigenous people nga ginatawag natun nga mga Ati. Kitaay liwan kita sa atun masunod nga Trivia Antiqueño. Kag amo to ang natipon nga mga balita kang bilog nga pwersa kang PIO Antique News Team. Tubtob sa liwat, ako dya si Steven Aragon, PIO Antique.